Hey, throway money for this kind regime where everything is jaga jaga, scatter scatter. Eh? That is to say, to even buy beans, no, e no hard at all. If na so God want to change my life, give me money like this, like this. I must see to the end of wetin dey drop this money. People dey enjoy for this life o. Bros, this one na your own. Na man you be. A great mama. I like your style. See the way you be like Lucky Dube wife. That is your share. Senior brother, yeah, you and person dey quarrel. Anyway, this is your share. I don give una una own and I don collect my own. So na so e go be. Now the sacrifice is complete.